taro yabara yabukuru gusia se nyumba yobora ya State House ni gaba MCA 33 kurwa se county ya Kisii bayesokire na gukwandira gisababu cyabo cyo gutagenda hasensemeyo maega yo guchikwa no murayi bwenso muske William Ruto abari yabo nigo bono baburi aba MCA abo baikirana ase nyumba yobora ya State House kubatebya bagusi amagendro babarenteire hekero barairane gochia usi baigo nigo bamuborire umurayi bwense kone kyabuna nachigwikirania amagendro hayo abarierete eira maega yo kumirana na baraikuru ase county yo ya Kisii na Nyamira ase amatuko amagega umurikito Caroline Mausa no roboti rwa senchero yobwikirano Tiaba MCA korwa ase county ya Kisii abo batanyorete ogochikwa gokoikerana ase chinsemo chiri cha status abo siri tukoria igoro abo ase bago chikumirana no murayi bwense Dr. William Samoei Ruto litukoria rero eliba kwanene na keli bagoteba bunana magenderero bachiete koligia MCA bakoragwa no MCA we body ya Kisii Central Ward Wilfred Monyenye nigo batebire buna barabuti bachieti kogenda kumirana no murayi bwense abo ase chinsemo cha Nairobi ikibagoteba buna okine gitambukiro kyabo banyate ko baba ko imokia eliko bakora abananchi babachorete ko bakorera emeremo boigo nigo batebire buna etare yunigera chiko baya gisiasa tali eya magendero buna se batebetigwe aboli tukoria moisonde abatulega ntwe ntoranga kogenda State House lakini bali bachietona barabwo neganga yabo lakini ntwa twatigara unit yo Mugusi na intwe ntotageti totebenga Mugusi totigare magega igaba Gusi bonsi pia siba totegerete emambi yabono abatulega iga aba MCA turange 30 na gento nabo muranyore kibija kyakirenga abali bagenda State House munanje ku Kisii Central Ward ngo mushimiwa na karo oko represent Kisii Central Ward oyo gokwana no mushimiwa Kisii Central Ward takieti State House na juice abagusimba arwa State House kiwikibere kyahitire barenge ange 6000 amona abachumbe baito bagusi amagenderera asabwa onsipi aya serikali enene narugwa muna echiro yaito ya daraja bagateba 1700 ekwerende kwagachwari Nyambera 1350 egetikia ndege naende bono nche gonkumeti wae totaringe kurangeria omu president yoito Ruto ache gusiga iga State Roach na intutogendo muna abachore be chi ward mbali echi 45 na nominated na into atumiro muna kogenda chi county chinde ntobwati obase bali baenda State House ntoganyete batolentere chi report egere tote ya abantu baitonga ase okogenda uko lakini ekerenge likiane kyalo chakobaiga onye toikaransa buna abali tochorire na bali torabachore toligere chi program chiri chinde chitarabe kono bono mara nimbwate kyale ni water project etararoswo nimta etamara ni level 5 ninta gete binte binge epara nera ali ekurwero gaya connect abantu aminto babogere na Nyamira egweta ali mara ni egende pakaruru ene bintu twaje kobeka na into togende State House tusabe binte bigeni lakini intwale nge kogenda usaba biri binda abajumbe baito basabire na into ntobwate area ito ekorukwa Fred Okengo Matiangi mwanya getinga 20p tobwatisie na ende chikura njija kobwatwa tarehe 29 omutienyo kianda ntwale ngai IPC ali head office igabana baito bali mwabwatire bibande onde tatigara tabwata kebande ende na intutorole twasainiria se Kenya twabeira mu nabantu baito ende twakeroyo minto ekoko igo numwanya getinge tigatoberi bwerimo unit yo Mugusi na njengo tebye vijana iga mubwate chikura Matiangi bwanchiranirwe asengenja tali asengenja ro Mugusi lakini asengencho akorete gasi engia Kenya ngima abagusi baito enaba sababu no mokungu okogongia totare ko begente kemo amagenderero mbuya aba MCA baito gwigisi well muna twabatebetie reta amagendererayo lakini monyore amagendera itali ko salio unity yo Mugusi ta salio bwo Mugusi onde tagende nsemo igona abasorora engero Fred Okengo Matiangi na enda abantu bande baitabire Mugusi kayora aberonye bisakubinde bya itabire bono nigo aba MCA bwasobwa mo babasabire abamenyi be county ya Kisii babe bakobwata ebibande nabego kweli kyabuna abakichikura libabe bakomosira omoske Dr. Fred Okengo Matiangi aseganga yayo koligia ekerogo kyoborayi bwense Yinko reporter ya Ensoko TV korwa se county ya Kisii editorial Mausa Caroline